Pamiarsa, ring Rahinan Kuningan sane kamargiang Saniscara Kliwon Wuku Kuningan, sapisanan puncak piodalan ring Pura Dalem Sakenan, Desa Adat Serangan, Denpasar. Anutin seseleh tim liputan Bali TV, daweg galah semeng, para pamedek sampun rauh ka pura sane magenah ring Pulau Serangan. Titiang matur majeng ring pamedek sane wau rauh, élingang parkirnyane, lari kacantol ring sepeda motornyane. Ngranjing ring wewidangan pura, para pamedek wantah naur karcis 2.000 rupiah antuk sepeda motor miwah 5.000 rupiah antuk mobil sane sampun karaksa olih pecalang miwah yowana Desa Adat Serangan. Para pamedek ketahnyane rauh saking wewidangan desa ring Kota Denpasar. Sakewanten, akeh taler umat sane rauh saking dura Denpasar antuk tangkil ring piodalan inucap, mawinan nenten mawali kagenah plekadan ring Rahina Kuningan. Pangubaktian ring Pura Kahyangan Tiga, Pura Dadia, Paibon, miwah paumahan suang-suang ketahnyane kalanturang antuk ngaturang bakti ring Pura Sakenan. Wusan ngaturang bakti sareng keluarga, para pamedek sida nunas lungsuran, sampun sayaga petugas kebersihan antuk mersihang sisan canang. Yadiastun rame, pangubaktian kantun sida mamargi trepti tur antar, prawartaka taler sampun nyiagayang truk sampah maprakanti sareng DLHK Kota Denpasar antuk mastikayang kebersihan wewidangan pura. Para pamedek taler sida numbas makudang-kudang ajengan ring wewidangan parkir jaba Pura Dalem Sakenan, asapunika taler, warsane mangkin taler kakawitin Festival Penjor Yowana Desa Serangan, sane sampun mamargi ping tiga antuk nedunang pemuda-pemudi saking lima banjar adat ring Serangan. Agus Diatmika, Bali TV.